A ljudi moji, ovo nema niđe. Ama Šefika moja, znaš šta sam noćas sanjao? Sanjao sam da sa neba padaju cigare, onako ko snijeg, mećava cigara. I sve bez filtera. A ja uzeo onako podvi sve, pa pušim, nekako prodisao punim plućima. Čuj, šta bi to moglo značiti? Moglo bi značiti da ćete fliknut po guzici. Nosi to na pranje, ko ti šta pitao? Šta bi moglo značiti? A ja znam šta bi moglo značiti. Što me srkleti? Neko savijao cigaru. Pa zato sam ja sanjao cigare bez filtera. Vidite kako ovo nestručno smoto. Eto šta znači. Nekakav stranski duhan. Dobro. Sjedi ti tu, sjedi. Ja idem da otvorim vrata. Ali mi je čudno da neko zvoni. A jesi pegla majke, mi idi otvori vrata, ba. Je levata, majko moja mila, Vulkovo Sibiretić, što ti neko zvoni? Svašta. O, selam, Amidža. Damire, sine. Samir. Samire. Amire, sine, otvori prozor da dedo poleti. Amidža, jesi dobro? Nikad mi nije bilo bolje. Evo sad ću da eksplodiram. Amidža, haj sjedi, samo malo sjedi obusi. Amidža, zima ti je, ba. Nije zima. Ja sam na Tahitima. Ušla u mene neka vrućina. Sjedi, Amidža. Vrućina, sine Damire. Samir sam ja. Haj, popij soka. Čika, izlet je ko planinski potok. Buć, haj samo malo sjedi, Buć, hajde sjedi. Žubori, Amidža, nemoj se frcat, ode mi sve na velur, dragi Amidža. Sine Damire, kupaj. Pa nemoj to radit, Amidža. Kupaj. Amidža, dragi, pode mi na majku sve, pa ne. Kupaj se, Amidža. Uživaj u ljetnom danu. Ljeto je u našim venama, u našim srcima. Amidža, vidi šta si mi uradio. Vidi ba šta si mi uradio od majice. Pa situacija je ozbiljna, sjedi malo. Pa sjedi malo, Amidža. Skini se. Ko da se skine? Sine Damire. Amidža, nisi dobro. Skini se, budi veličanstven i go, budi Cvjetić. Hajde, Cvjetić, nek se... Prašnik, tučak. Aj, tučak, sjedi samo malo, Ađa. Ađa, malo sjedi samo. Amidža, nisi dobro. Predavno mi je život, radost. Ne ponašaš se. Rahatluk. Treba uživat, plesat. Aj, pleši, Amidža, pleši. Pa da ti znaš, dragi moj sine Samire, kako sam ja nekad plesao. Mokar sam, Amidža, samo majicu da skinem, ponašaš se neadekvatno skroz. Svi su gledali u mene, a ja se vrtim. Vrti se, Amidža. Vrti se moj, Amidža, vrti se moj, Ađo, vrti se moj, Ađo. Hajde, Ađo, sjed samo. A gdje su ta vremena? Ljudi moji, što je? Gdje su ošla? Faruk, nekako je, brate, providno. Ma Ivana, samo ti baci ove papire na sto ispred mene da jako fol nešto potpiše. Nasućemo ti kafu, malo priče, malo bla bla bla. Ajde, nemoj ništa da brineš. Uđi.